Жастар жобалары мен бастамаларына жан-жақты қолдау көрсететін Жастар Ассамблеясы құрылды. Бұл бастама Қазақстан Халқы Ассамблеясының 33-ші сессиясында мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру шеңберінде жүзеге асып отыр. Ұйымға республикадағы барлық жастар мүше бола алады. Олар шығармашылық дағдыларын дамыту бойынша бірлескен жобалар әзірлеп, мәдениетті өркендетуге үлес қоспақ. Шара барысында студенттер қоғамдық келісімді нығайтуға және жастардың жалпы қазақстандық құндылықтарын дамытуға бағытталған шығармашылық бастамаларды ұсынды.